Udah ngomong lagi nih. Yang ono ya perapatan. Minggu sekali pulangin cewek gua. Itu saya ada nanyain. Malah udah dagang. Dagang. Tukang kopi, nasi. Komplit di situ. Yang makan supir-supir mulu. Eh, gua masih sekolah. Buset.